yifashishije ico bita raquette hamwe n'imipira igomba kumera nk'iya tennis uko nabivuze hanyuma mukaba muri bane mu kibuga muri make muvuga ko bakina gushika umwe atsinze canke undi atsinzwe ego ku bantu batatu urukino rwa padel cyane biroroshe ni urukino umuntu akinira mu kibuga cugaye nuvuga ko cugaye ikikujwe n'ibiyo bikomeye cyane hamwe na grillage mu kuvuga ko uyu muntu ariko arakina hakina babiri hakurya ya file abandi hakuno ya file bakoresha agapira kagomba kumera nka tennis kubaza urukino rwa tennis uvuga ko padel yegereye cyane tennis uburyo n'amanota tuyaharura cyo kimwe umuntu ataya agapira muri file akarenza iyo terrain iba ari inota ry'umu adversaire kugira umuntu asinde naho duharura amaseti umuntu agize amaseti abiri gusa cyangwa abiri kuri imwe kugira bashobore kuronka intsinze cyangwa ubundi biboneke ko yatsinzwe biroroshe ariko gusigura ingene urukino rukinwa na rukino yifashishije ico bita raquette hamwe n'imipira igomba kumera nk'iya tennis uko nabivuze hanyuma mukaba muri bane mu kibuga muri make muvuga ko bakina gushika umwe atsinze canke undi atsinzwe ego kwa Jean-Marie Jules Sengiyumva abagenda ngo iki kigo ca padel ngahi Bujumbura hariko harabera amahiganwa yateguwe imisi 3 azomara imisi 3 kwa gatanu ashaka kumusubimana na mahiganwa twateguye nka club dufatikanije n'ishirahamwe ya Sabono isanzwe rinahingura ibinyobwa bya Aquavi uwabo rero baraduterereye kugira dushobore gutunganya rino higanwa mu ntumbero yuko duhuza abantu twongera tugahuza urwaruka rugashobora kumenya umukino n'abatari bawuzi bagashobora kumenya biciye muri aya mahiganwa padel nta gihe kirekire imaze ngaha mu Burundi ariko turiko turegereza imyaka 3 wamye kuva kera gusa abantu ntibashoboye kumenya ku gihe kuko novuga ko urukino rwa padel rwatanguye mu 1969 utanguriye mu gihugu ca Mexique hanyuma uguma muri ibyo bihugu byo muri Amerika buhoro buhoro urashika ku mugabane wa Burayi natwe wadushwayemo muri Afrika muri ico gihe rero nibaza ko bitari byoroshe umuntu akine umukino atazi ubwo buri ko washitse ngaha mu Burundi ubu twamenyereza abantu bose kandi bafatanywe kwitabira bikwiye nuko naho ibibuga bikiri bike kubwo byo twari twifuza mugabo turizeye ko mu minsi imbere tuzoshobora kwagura tukagira ibibuga byinshi ndetse tukanaduga no mu gihugu hagati inkino mubona ziko zirakinwa ngaha zateguwe mu migwi 3 ari umugwi wa mbere twise uw'abagabo bahura n'abandi umugwi wa kabiri ni uw'abagore umugwi wa gatatu nuvanze abagore n'abagabo agacaho haba n'undi mugwi ugira 4 wabagize padel umwuga kuvuga aba professionnel les entraîneurs abo nabo ubonye bari kwarakina urabona ko bitandukanye n'abamateri rero izo nkino bagenda barakuranamo mugabo utsinzwe ntacapamo direct arico twita mu Congereza lucky loser nk'ubu mwakinye muri bane babiri baca bagenda imbere batsinze andi babiri batsinzwe akagenda inyuma bwo bakabandanya bakina kugira bose bashobore kwiyumva ko bari mu mutwe iruringanwa gitero n'amakrebe babiri ari dufise Bujumbura hari indi yageraho mu Kabondo hanyuma akaba yitabiriwe n'abakinyi baba bamutase numva ko ari benshi tugeranije n'ibibuga dufise abakinye ejo haheze tariki 22 ari tableau bateguye harimo abakinyi barenga nka 30 kuri imwe ahandi 10 n'abangahe ahandi bagenda barakurana mu niba abandi ngeze ubwe mwatsinze ejo n'umunsi yabandanye mu yindi nzego gukurikira ni nabo bazokina nejo amafinali abakinyi babandi ntacahindutse gusa hahinduka abo mugenda murahura cyo kimwe n'abatsinzwe nabo nyene barakinye ejo hanyuma baratsinda ino munsi bagira nka nenzo nka match de consolation umva bose bandanya bakina ego nta bavuga ngo bakina kwa gatanu gusa cyangwa kwa gatandatu gusa cyangwa kwa Mungu gusa ya nibagene baguma babandanya bijanye n'ingendo bakitwayemo muri aya mahigano ego cyane kuva padel shite mu Burundi umuntu arabona ko habaye impinduka zikomeye nk'akarorero nk'ahantu ko turakinira muri iki kigo mwatugendeyemo hahora ibyatsi ishamba baharima ibintu bitandukanye ngo rero musi urabona ko hari inyubakwa ari abantu baruhukira bashobora gufatira akavuna musase mbere bakanaharuhukira cyo cyambere cya kabiri
haratanze akazi no musi no dusaba abakozi barenga 30 bakora muri kigo dushize bakora mu gikoni abakora mu bibuga n'abakora mu kabari hariya mu cyakabo. Ica gatatu no kuvuga nuko yatumye ihuza abantu atahandi bohuriye. Turafise abagwiza tunga bo kwego bo hejuru bafina padel, turafise abakozi n'abantu mu nzego z'igihugu, turafise abantu batandukanye, tukagerayo n'abantu basanzwe bikorera ibyabo canke babayabaye. Iyo rero bashyize ku kibuga ca padel bose babangana, nta kuvuga ngo Jeff sinaka myinshi cyangwa se amafaranga menshi canke ngo nifise ipete rikomeye, mwese muca mukinana mukaryoherwa mugatwenga muheje mugasangira agafana mugafise. Iyo nibaza ko mu kote iterambere ico ni ikintu gikomeye cyane. Ikindi cakane nuko ubu turariha impôt, turariha obere mu byo dukorera ngaha, amahera twinjiza hariho igice kigenda muri leta bira gufasha mu migambi ya leta. Murumva ko iterambere rya padel rikomeye kandi n'ubu kirandana. Nk'abajejwe federation ngaha mu Burundi nivyo padel mu gisagara ca Bujumbura gusa pour le moment, ariko turategekanye ko tuzoja kubaka ibindi bibuga mu gihugu hagati. Narigi intara zatubereye nk'eyi paraporo y'umugambi wa dufise imbere intara zitanu. Projet yihutirwa nuko buri ntara yose ni buri yogira ikibuga kimwe canke bibiri vya padel mu ntara zose kwa star. Iyo novuga ko ari umugambi iri mu migambi ya vuba cyane. Ego mu buzima bwa misi yose bw'abantu intambanye ntizigera zibura, nta muntu yamayerade kandi nta muntu yamayikwije. Intambanye twarazigize nk'intambanye ya mbere nagize kwa rukuronka abamenyereza ubwo rukino ko matarirwa atagwari ruhari byarangoye cyane, byamfasha umwanya kugira ngo nk'abazohora bigisha abandi byashobora kubigisha bose ndabashobora. Mugabo iyo twayitoreye umuti naragisha formation yakwiye uburyo mubona forme ico gihe nitanga gishika mu bageze mu za Qatar ukina yabandi za Dubai, urumva ko niterambere byarabahaye byarabagura imiryango. Yindi challenge intambanye twagize nibaza yari yo kuronka ibikoresho twubakisha ibyo bibuga zirazinze kandi ntibiboneka hose, turinda kubikura mu bihugu bya Burayi cyangwa mu Bushinwa, kuko twaragerageje ko dushoboye turabironka turabishikana ngaha. Izo ntambanye ngurunguru no kuvuga izindi ni kuronka ibikoresho dukoresha dukinisha ibyo nanazanye biratanguye guhera no gusaza ko turarwana turarindiriye ibikotinere mu nzira izoza gora n'ituma ndabita bari ntambanye nuko ibyo nazanye biheze ntahantu ushobora kubigura mu Burundi niburi ubanza kuja Nairobi naho bica bituzimba cyane. Mugabo uguze byinshi ukabikora hanze bishika bizimbutse ku buryo n'abanywanyi babyifuza babironka ku mahera make. Mbebe iruguruye pour tout le monde kuko namanda bivuga ni kuva ku myaka 5 umwana w'imyaka 5 aremerewe kwiga gukina padel gushika ku myaka 109. Iyo mvuze 109 abantu barakunda kubitwenga ariko niko bimeze. N'ubushakashatsi bwakozwe bwavyerekanye ko gushika ku myaka 100 umuntu ashobora gukina padel. Imiryango iruguruye abo bari kumvise ikiganiro bifuza kuzoza kugerageza turanabaha n'imisi ya gusa batize ibikoresho amabara n'amarakete na axe mu kibuga kugira abanze bateste barabe ko umukino baryohera canke uborohera. Ibyo turabikora no bavyumvise kano kanya contact zacu zirahari canke yo tugendera ngaha mu kigo ca padel akaza tukamuha ako kanya ko testa yaba umwana yaba ukuze yaba umujene canke mutamba bose barahawe ikazi. Ico dukora twebwe ngaha twaranse gukora ico twita kugurisha inka iri mwigunira. No kuvuga iki twe turashaka ko bantu gashika kuri terrain tukaguhoga kina gatoyo ukagerageza hanyuma ibyo kurisha tukabivuga nari kwashimye apana kuri amafaranga yawe hari amezi 2 cyangwa kwezi ngo akubyaye nta kigenda ngo byananiye. Dushaka kubanza kwiyumvamo ko vraiment wabikunze cyane byakuryo. Ico dobwira abarundi bumvuga rukino ku matwi batararumenya batararubona nibihangana abafishowe gushika Bujumbura barahawe ikaze haba ngaha muri Entente Sportive canke mu Kabondo. Abandi bashobora gutelefona bakatubaza mugabo kandi no hanura abantu babishoboye kuja kuri YouTube mukandikamo Padel Burundi uzoca mu bibuga byacu biri muzobona amavideo atari make y'inkino twakine ngaha nyene mu Burundi, muzobona abakina ngaha mu Burundi, muzomenya byinshi naho kwandika Padel ku niveau international muzoca mubona n'ibindi bijanye na Padel. Muri make novuga yuko batararubona ntibihebure vuba navuze ko tuzoja kubaka ibyo bibuga mu gihugu hagati bizoba akaryo keza kugira nabo bafite ngo bari ya Bujumbura bashobore kurukina no kurubona. Nuko nabivuze n'urukino gugure ku bantu bose b'abanyamahanga ba mu Burundi b'abarundi bose baremerewe kurukina. Natwego turamaze gusohoka igihugu cy'u Burundi cyarase equipe ya Padel y'u Burundi yarase ku igihugu mahiganwa yabereye muri Egypte muri 2022 niyo twari turi kandi twabifashe neza twabaye ba gatatu muri ayo mahiganwa yose. Urumva ko Padel ari urukino rukoratera imbere cyane ku Barundi
kaje naheruka mu bihugu bya Burayi narakenye tournoi mu gihugu ca Suède kandi naho nyene byagenze neza naritsinze mugabo byagenze neza mu nyuma naragiye ndakina mu gihugu ca Denmark no muri Espagne murumva ko n'abarundi nako turasohoka n'urukino ruko raduga cyane nayo babwiye mu ntango hari n'abana babaye formenga ubu bariko barabicamwa amafaranga mu gihugu ca Qatar na Dubai nukuri turiko turaguka inkino za nyuma zihereza aya mahigana twatanguye ruzobeje ku munsi w'Imana niba tuzokurotira niba tuzoha ibihembo bazoba babigejeje neza n'abazoba bagerageje oya bayiharura ko ari babiri ni nka jeu d'équipe igihugu bari babiri nkuko nabivuze bashobora gukina abahungu babiri bahura n'abahungu babiri bashobora gukina n'umuhungu n'umukobwa bakina n'umukobwa mixed cyangwa abakobwa